We pray for the security forces trying to rescue those still trapped in the flood ravages. We often forget that they too are human, as susceptible to death as anyone else. Yet, here is a courageous story of three ITBP Jawans who looked death in the face, yet did not flinch from doing their duty. The braves of the Indian Army putting service before self, leaving no stones unturned in their quest to return every stranded victim to their homes. And so fierce is their determination that even death cannot stop them on their mission. For the past 3 days, these braves from the Indo-Tibetan Border Police were missing. They were part of a team of 6 personnel deployed at the epicenter of the disaster, trying to ensure the safety of the pilgrims. When the ITBP couldn't hear from them for 3 days, they feared the worst. Yes, definitely we are very relieved to find all of them safe, and we have taken a debriefing from them as to what happened. And they managed to trek, but they could trek also because of their training. What probably saved them and the things that they got hold of was also their training and experience. But these gallant soldiers were able to trek their way out of Kedarnath and were rescued by IAF choppers, but not before they had done their duty. Listen in to their story. पिछले 72 घंटे से 3 आईटीबीपी के जवान गायब थे और ये माना जा रहा था कि बाढ़ के पानी में वो भी बह के चले गए हैं, लेकिन किसी तरीके से बचाते हुए ये ट्रैक करते हुए केदारनाथ से गौचर पहुंचने में कामयाब हो गए हैं। अब अपनी दास्तान बताने के लिए हमारे साथ आज तक कोई मौजूद हैं। ये बताइए कि जब केदारनाथ में बाढ़ आई, आप वहां पर उस वक्त मंदिर के परिसर में थे, क्या हुआ, क्या देखा? सर, जिस टाइम जो है रात को लगभग 8 सवा 8 का करीब था, तो हम लोग जो है अपने रूम में खाना बना रहे थे, तो इतने में अनाउंसमेंट हुआ कि मंदिर समिति की तरफ से आप लोग भागिए मंदिर की तरफ, अपनी भागिए सब लोग। तो हल्ला सुन के हम लोग भी जो है मंदिर की तरफ भागे। मंदिर परिसर में जैसे पहुंचे तब तक जो है फ्लड आ चुका था। जैसे ही फ्लड पहुंचा, उसने जो है क्या बोलते हैं इसका नाम, आदिगुरु शंकराचार्य की योग समाधि तोड़ी, और उसके बगल में आदिगुरु शंकराचार्य की बिल्डिंग थी जिसमें पुलिसकर्मी थे, कुछ मंदिर समिति के लोग थे, जिसमें महिला 3 उसमें ख़त्म हुई और कुछ मंदिर समिति के लोग भी जो है उसमें डेड हुए। और उसके बाद जो है रात को 12 साढ़े 12 बजे जो है फिर अनाउंसमेंट हुआ कि लोगों ने बोला कि आप लोग जो है बचाओ इनको, कुछ रेस्क्यू करना है आप लोगों ने, आप जाइए। तो हमारे जो 6 लोग और थे, मेरे साथ 5 लोग और थे, हम लोग सब मिल करके रात को जो है हमने रेस्क्यू किया है और उसमें से जो है 16 लोगों को जिंदा बचाया। Defying death and destruction. Call it the miracle of the Shiva in times of catastrophe. Bureau Report, Headlines Today.